Wa katatũ wa matukũ 3 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ wakyewa nesa nĩ ũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ na twĩthĩwa na ũneenany'a. Ũmũnthĩ wa katatũ twĩthĩawa twĩneenanĩsya maũndũ makonetye nĩma, na ũmũnthĩ twenda kũmanya nĩ ata ũtonya kũmbany'a mũũnda waku yĩla weteelete mbua ta oyu tweteelete mbua yue, na ata tũtonya kwaĩlya mĩũnda yitũ mbua ĩtanamba kua, nĩ kana yĩsa kua ĩkethĩa mĩũnda yitũ yĩ sawasawa. Twĩ na mũeni witũ kala mĩtambonĩ nĩ kana ũmanye ũndũ ũtonya kwaĩlya mũũnda waku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na eka twambĩĩe na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta Tharaka Nithi oyu nĩ ngome ya United Opposition, na ene nthĩ ma kaunti ĩĩ nĩmawetete kwa wasya mũlũmu silikalĩ ya oyu nĩ one term, vala waweta nũkũsyoka ĩngĩ mĩtũkĩ kambeininĩ isionĩ sya kaunti ĩno yĩvo taoni ya Marimanti, vala wauĩiw'e ngemi ĩtina wa ũmbano wake kũlikĩlĩĩlwa nĩ mbolili kyumwa kĩvĩtu. O na wĩ o vo, ateti kyamanĩ kĩĩ kya Wiper nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kwa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ndakatate ĩngĩ kwĩkonia na ũteti ũũ wa nduuthĩ, ethĩwa ti ũu, ndaketĩkĩlw'a kũũngamĩla Ũkamba ĩngĩ ũtetinĩ woo na President William Ruto. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Wiper. One term, komboa Kenya. God bless Kenya. Kalonzo aineena ĩtina wa ũmbano wa amemba ma NEC ma kyama kya Wiper nĩwalũmĩlĩilye Wiper Patriotic Front nĩyĩendee kwĩyambĩa Tharaka Nithi na wasya wa ene nthĩ kũu wĩ ũtetinĩ wa one term. Nĩwavũthĩĩsye syĩko sya kũvulũka ndambũka yake kauntinĩ ĩĩ ila inaumĩlile sokonĩ wa Marimanti kyumwanĩ kĩvĩtu. The great majority of people in Marimanti, and Marimanti is very close to my home in Tseikuru, were one term. And I can tell you, during the delegates conference, you will see very many people from Tharaka Nithi coming on October the 10th to attend this. So, people of Tharaka Nithi, we thank you. We know you are with us, and we know you are one term. Na yu ateti kyamanĩ kĩĩ kya Wiper nĩmaumie ũkany'o mũvyũ kwa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Nĩmamũtavya tavia ĩĩ yĩikasyokewa ĩngĩ methonĩ moo, na menda Kindiki etye ũekeo kwa mbaĩ ya Mũkamba maimũkonany'a na kũvangĩthya syĩko ino. Embwe nĩ maikwenda Kalonzo oke athi Tharaka Nithi na athi kĩla vandũ, o namo mathi kũla kwoo maeke ũka kũla kwitũ. It is as simple as that. And we are expecting Kithure Kindiki and company to apologize to His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka for that act. Andũ ma Tharaka Nithi kũla Deputy President umie, na andũ ma Meru na Embu nĩmamanyie kana ivĩla siku nĩtĩkwosa. Matambya ala mũkwona nĩw'o andũ maikũlya mwĩneenea vaa, mwĩnathi ground, mwĩnaumya manifesto, mwĩneka manifesto ĩla yĩvo yu ya Kenya nĩ kũkũlya ĩ, Ruto enũka ata? Nũndũ yu President Ruto enũka, ĩsu nĩyo manifesto ĩla ĩkwetw'e ti Yesũ. Anything else after President Ruto auma kĩvĩlanĩ, it is an air material. Onetha nĩ kana ka Sunday school kakasa kuwa kĩvĩlanĩ. Kalonzo nũumanĩe ũlũsani ũte kĩthimo na wangangany'a wa malĩ ya mwene nthĩ ũla ũendeew'e nĩ silikalĩ ĩĩ ya President William Ruto. Eweta silikalĩ ĩĩ kwa nzĩa syonthe yĩendee kũaa ũiiti, kĩsomo na silikalĩ sya mĩtiũko kwĩsĩla ũthũkũmi wa kĩvindu wa mĩtũkĩ ne walany'o wa e-procurement kwĩsĩla mũtandao wa eGP ũla magavana maleanile naw'o. Scandal after scandal and attempts to sell off Kenya's crucial infrastructure on the cheap are the modus operandi of this disgraced regime. But one thing I can tell you for sure, this government has no intention of strengthening devolution. Wenda ũmanya e-procurement nĩ kyaũ? Nĩ kana kĩndũ kyonthe national government ya Kenya ũkew'a yĩ na interest nakyo, vu nthĩnĩ vethaa corruption ĩtaaonekana. Kwambĩĩa ĩla SHA yambĩĩie, ĩsu nĩyaemie, nĩ ũng'ei ũendee vau. Kĩndũ maĩ nakyo kyaĩ kya airport, weethĩa ũsu nĩ ũng'ei. Syĩndũ syonthe ila national government mũkew'a me na interest, e-Citizen nĩ ũng'ei. Tĩilasimĩthw'a kwĩtĩkĩla syĩndũ ite vala syĩ, na syĩndũ tĩsĩ ũũ nũkola na nũng'ei. So far, serikali ya Kenya Kwanza vai kĩndũ yaaĩka successfully nthĩ ĩno kĩka benefit mwene nthĩ wa Kenya. Ĩngĩ, kĩkalonĩ kĩĩ kya NEC, Wiper nĩyeew'ana ĩũlũ wa mĩvango kauta ya kwĩyaka, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na woo yu nĩ kwa ateti ala methĩĩtwe mayina wathi wa President Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza Ũkamba. Andũ aa angĩ mekũsembela kũũ ũmũnthĩ meũthi State House makalatya mbesa, na mailika ndeke maendete mekĩte empowerment, mbesa ila mekũya kũũ. I think mamanye ta region nĩtũmasyaĩĩsye. Ta region nĩtũmasyaĩĩsye. Na all of them maaiwe kyama kĩĩ kya Wiper. Mesa ũvika vala mavikie, na mũndũ ayĩw'e ena vinya. Kũsemba kũla ũsembete wĩ ũte, ũkwete ũtũta, na ĩtĩ ũndĩl naku when the time comes. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo na ũla wa kĩnandũ nĩyendeka kwosa na ũito maũndũ ma kĩsomo na kũtangĩĩa ndoto sya amanyĩw'a kwa kwĩthĩwa maũndũ ma kĩsomo mavĩngĩĩsĩkĩte ĩtina wa ilovia kũkwama kuma kwĩ silikalĩ. Amwe ma ene nthĩ na asyai kũya Matũngũlũ, kaũntĩ ya Masakũ, nĩmaweta kana mesĩlĩte ĩvinda yũmũ ĩtina wa amanyĩw'a aa kũsukumwa kũĩva maelo ma masukulu nĩkwĩthĩwa sukulu mbingĩ ite na ilovia mbĩanu sya kũendeesya maũndũ ma kĩsomo. Boni Mũtisya nũkũelesya. Ene nthĩ aya maweta kana kĩsomo na ndoto sya amanyĩw'a aingĩ kĩ mũisyonĩ, kwĩthĩwa aingĩ maitũmĩa ĩvinda yĩasa me nzĩanĩ malatĩtye ilovia sya maelo ma masukulu, o ĩla maĩle ũtũmĩa masaa aya kũendeesya na maũndũ moo ma kĩsomo, kĩndũ kĩla kyumanĩtwe na kwĩthĩwa masukulu maingĩ mate na ilovia mbĩanu kuma kwĩ silikalĩ sya kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo. Ta ene nthĩ, nĩtũkũlya silikalĩ ĩlekye mbesa sya syana sya sukulu, nũndũ asyai mena challenge kingĩ, ta yu twĩ tamu wa mwiso ũla syana syeteele mĩtiani, na nĩtũkwona syana sitembea malelũnĩ mũno itũmĩtwe mbesa, of which kĩyũ sound nesa na ti kĩndũ kĩseo, na nĩkĩũkyangĩa kũthea grade kwa syana, na ona kũituma o mwaka ũũ syana ivalũka, nũndũ ĩvinda yĩla yingĩ na yĩla ya mĩtiani, yĩla sensitive, metinda lelũ mũno. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ, o sya kaũnti na silikalĩ ĩla nene mũno, mafandi masukulu nĩ kenda syana itonye kwĩtha na ĩvinda ĩseo ya kwĩyũmbanĩsya mĩtiani na kũsoma. Ũu maiweta kana nũvalũku umanĩtwe na ũtongoi wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ, mendekethya vethĩwe na matambya ma mĩtũkĩ ma kwovosya kĩsomo na kwĩkwata mbau ũndũ vaĩlĩte. Nasisya nesa yu ngalĩko ĩno, syana syana kĩtai ila ambapo syaĩlĩte kwĩthwa syĩ nini kĩlasinĩ yu tũneena. Ĩndĩ siitũmĩlwa, na ngona makuĩte asyai, ngona makuĩte asyai maendee na ũthĩna, makuĩte mathangũ, o nakwa nĩsaa ũthi ngose ĩthangũ, nĩtwae mwana wakwa. Nĩ kyaũ? Mbesa ii syaemie kuma nĩkĩ? Silikalĩ, mo mũtũkwetye ata? Nĩtũendeesye kĩ? Ithyĩ kita twĩ asyai, twĩw'a twĩ aũmĩku. Ve vandũ vena thĩna ũtongoinĩ witũ. Na ũtongoinĩ ũsu witũ nĩtũenda tũmanya no tũũvanga. Na twaema ĩvanga, nĩtũũvangwa. Lakini nũndũ ithyĩ twenda ĩvanga, twĩvange. Nyie ndineena ndeũkia. Nũndũ nyie mwene nĩw'a nĩ mũũmĩku. Silikalĩ, manyai ũndũ mũũtwĩka. Nĩ kenda ũndũ syana ii syonthe yu ũmũnthĩ syĩ sukulu, na alimũ nĩmeenda kũĩvwa. Na nĩ syonthe syĩ kũũtala. Na ila ingĩ syĩ mũsyĩ. Ene nthĩ ingĩ kana asyai na ala ma ũkwati mũnini maĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kũmbany'a amanyĩw'a moo kũlika masukulu na kwĩkwatya silikalĩ kũmaĩvĩa kĩmanza kingĩ no kana amanyĩw'a moo meanĩsye ndoto syoo. Lakini ndũkolwe, o nĩendee na kwĩka masavu asu. Nĩkĩte masavu ma kana mwana wakwa nĩngũmũĩvĩa ila 20,000, nũndũ mbesa ii twathikanaa twaanĩw'e mbesa o kidogo kidogo. Silikalĩ yatũnenga kĩla ĩkũtũnenga, ithyĩ tũikola kĩla kitũ. Na etha tũũkwata, tũkatw'ĩka yu nyie mwene, ndi mũtukũ, nĩngatw'ĩka na nyie mwene, nĩũngame na kũĩva fees, nĩĩva 20,000, na nĩnumasya koti, nathi na kamota, nĩnumasya koti, nowa lĩu, nĩnumasya koti. No tũsyaĩw'a vo twĩka ata? Nĩndinena ta nĩ mwene nthĩ wa Tala. Kana ke sukulu na syana nĩsyatũmwa fees. Na ndina uwezo ona kwĩ na mĩtiani. Ĩ, silikalĩ ĩlekye mbesa syana isome. Nĩw'o syana sya university na itengo sya ĩũlũ majoinĩaa masukulu moo. No tũkũlye silikalĩ ĩkasisya kĩu, ĩkamalekelya o mbesa nĩ kenda bado namo maika-affectiwe, nũndũ nĩtwĩsĩ kana kĩsomo nĩkyo kĩĩsawa, na kĩsomo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mũsyĩ, na nĩ kĩito ĩla mũsyai ũkwate weka, nũndũ economy nayo bado nĩyaanangĩkie, na silikalĩ nengĩ nĩtasoeie kana nĩmanengae andũ maũtethyo ma kĩsomo. Tafadhali, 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 tũteũkia, tunakulilia sana wewe president, eh? Twĩkwĩĩa mũno. Nĩkĩ? Nĩ kenda kĩndũ kĩĩ kyonthe kĩthwe kĩ right. Nĩ kenda mũsyai ethwe e mwĩanĩe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nthĩnĩ wa maũvoo ma kũmakya nĩ kana mwĩĩtu ũmwe wa kĩlasi kya form 4 kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Albertina Kĩongwanĩ, ũla wĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mũkaa, kaũntĩ ya Makueni, yu nĩwakosa masomo kwa kyumwa kya kelĩ ĩtina wa kũvukuswa sukulu eethĩwa na ngelemende mũthemba wa PK, ũthũkanu na mĩao ya sukulu ũsu. Mwĩĩtu ũyu ewetekana ta waĩlĩte kũũĩa kĩla kana sukulunĩ ũsu ngelemende isu sya PK itatũ ila sikwenda kĩmanza kya silingi 16,800. Mũsyai wake easya nũtatĩte kwĩsũva mwalimũ mũnene mwana ũũ asyoke sukulu, akalea na ndena mbesa sya kũthooea kĩla kana sukulu ũsu ngelemende itatũ, aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthooa ngelemende ii. Ken Mũlinge ena maũvoo. Kwĩanana na Virginia Mawone kana mwĩĩtu wake akwatĩkanĩte na ngelemende isu itatũ maumĩte mid-term ya tamu wa kelĩ na anewa kĩtuvĩo na ĩkoani yu yathela. Ateo ĩla nakwatĩkanie na vitio ĩngĩ atũmwa mũsyĩ na masyoka ndeka kũũa ngelemende sya lato wa 17,000 syaĩwa amanyĩw'a ala angĩ sukulunĩ ũsu ta nzĩa ĩmwe ya kũmũsomethya ĩsomo ilovia ila ũtaaĩsa kũkwata na yu mwĩĩtu wake aendee kwĩkala mũsyĩ. Mzazi wa Kiongwani Girls. Mimi ni mzazi wa mtoto ambaye amekuwa na kesi ya indiscipline ambayo alipata, tulipata kwenda na tukaimaliza. Wakati tumeimaliza hiyo kesi ya indiscipline, akapatikana tena, alikuwa amepatikana na PKs. Tena hiyo kesi ikafanya tena arudishwe nyumbani, kwa maana niliambiwa lazima ninunulie kila mtoto PK tatu tatu kulingana na zile alipatikana nazo. Nĩwakũlya andũ ma ngoo sya ũlau kũmũsangĩsya ilovia isu nĩ kana mũmanyĩw'a wake asyoke sukulu na kũkwata ĩvuso ya kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ. Ni jambo kwangu kama mzazi, imenilemea kabisa, maana inahitaji 16,800, ndo maana mimi imenilemea kabisa, ndo nikajaribu kutafuta usaidizi. Ndio maana sasa nimefika mahala hapa kutafuta usaidizi kwa mtu yoyote tu yule anaweza nisaidia, maana niliambiwa bila hizo PKs, mtoto wangu hawezi akarudi shuleni. Na ni mtoto ako kidato cha nne. So hiyo ndo jambo ambayo imenitia wasiwasi sana, maana ako nje kwa muda mrefu na anaathirika kimasomo. Twĩneena na mũnene wa kĩsomo sub-county ĩsu ya Kĩlũme, Rashid Ali, aweta kana kĩĩo kĩĩ nĩkĩvikie ovisinĩ kwake, na eteele mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu kwĩtana kĩkalo kya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩu nĩ kana mũmanyĩw'a ũsu asyokethye sukulu. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Kĩongwanĩ Girls, ũla wĩ Kĩlũme kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana nĩ unĩko kwĩ ekali ma ndũa ya Kĩthumula wodinĩ ya Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ ĩtina wa sivitalĩ mũnini wa Masavi kũvingũwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ kana kwaĩlya ũiiti kĩsionĩ kĩu vala ene nthĩ meũtambũka mũendo mũasa kũkwata ũiiti. Nĩ ĩsoso ĩla ĩtongoew'e nĩ Doctor Kennedy Fundi, ũla nĩ ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, vala ũwetie silikalĩ ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Gavana Julius Malombe ta yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana kĩla ndũa yĩna sivitalĩ mũnini kana health center. Lina Mũsangi ena ĩlivoti. Ũneena na kameme ka ĩtina wa ĩseso ya kũvingũa kwambĩĩswa kwa ũiiti sivitalĩnĩ ũũ mũnini wa Masavi Dispensary, Doctor Kennedy Vundi, ũla nĩ mũnini wa mũũngamĩi wa sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4, nĩwaweta mbikĩa yu serikali ya Kitui nĩyakĩte masivitalĩ manini 13 ndũanĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti. Ya Masavi, o ũla ũndũ mwĩsĩ, katika agenda ya gavana witũ, nĩwathanĩte kana akeekĩa dispensary katika kĩla village na ambulance katika kĩla ward. Na katika kĩpindi kĩla kĩvĩtĩte kya myaka 2, nĩwakĩte dispensary 13, na ĩĩ nĩyo ya mbee ĩla twavingũa. Ũu nĩwa kwasya nĩ mũvea kwa administration ya county nũndũ wa kũtũetee dispensary ya ũtũinĩ mũno, na nĩkũthi kũtũtethya mũno, twĩna mũvea. Nĩ vala yu ene nthĩ ma ndũa ĩĩ meũweta ta meũtambũkaa mwendo wa kĩlomita 8 kũmanza ũiiti. Mũvea nũndũ wa kwĩthĩa twĩthĩawa na sivitalĩ ĩmwe ya Maĩ, na vaa nĩ kĩlomita 8. Andũ ala maumaa vaa Masavi kũthi Maĩ matũmĩaa kĩlomita 8 na vai ngalĩ. Kwoou nĩtũtũnga mũvea nĩ kwĩthĩa andũ ma ngalĩko ĩno nĩmatetheka vanene, nũndũ wa kiliniki, na mũno mũno andũ ala aito na syana. Na tũyasya nĩ mũvea mũno, syĩndũ ila syatiala no tũmũvoya Ngai atwongeleele. Mwĩĩtu namo mowete ĩvinda ya kũtetheka yavika ta matakethĩawa na mathĩna ma kũtambũka mĩendo mĩasa no kenda kũtetheka. Na kwete ndawa. Nyie oyu nĩ mũkũũ, nĩnĩnakũlasya nũndũ wa mathĩna kũla tũneendaa. Ngũkũlya numya mbesa kũ sya kũwa tũulo sya kwĩka. Isu nĩnendaa nasyo transport, nĩsyo nĩtũmĩa kũwa tũulo na kũvanga mwana wakwa. Yu nĩ ready kũsyaĩa vano. Nũndũ tũkwatie ndakĩtalĩ, nĩngwĩw'a mũvea mũno na ndawa. Kwoou nĩ mũvea mũno. Malombe nĩngũmũtũngĩa mũvea. Na yu nĩyathengeea vaa, kwa w'o tũneene ĩngĩ nĩyo nĩyambĩte. Na ũũ ũkwati wa kũu kwitũ, ũkwati wonekaa ũndũ kũvw'ana mwatitye ũndũ climate kĩilyĩ, ũkwati wa kũu kwitũ wĩthĩawa mũnini mũno mũno, no tũnavũthaa ngunĩ. Lakini ethĩwa ndawa nĩsyathengeea vaa, nĩsĩ nĩtwatetheka. Na kando. Tauma ũkũlya kwiĩwa kwa sivitalĩ ũũ. Kwa ward center na village, budget ĩno ya clinic, nũndũ atumĩa no makwĩa, mwathi ũmanenge fence na gate, ome mũmeka nesa. Nũndũ nĩ mbeanu. Clinic wĩthĩwa 2 million na kyĩthelea vaa. Kĩthĩwa kyaũ? Kĩthelea. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Nguni Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Aĩmi kauntinĩ ya Kitui nĩmaĩkĩĩthw'a kana nĩmeũsũvĩwa kumana na mbeũ sya kyati ĩtina wa mũvea wa kũthũima mbeũ wa Kenya Plant Health Inspectorate Service kana KEPHIS kũthoka kĩsionĩ kĩu. Director mũũngamĩi wa mũvea ũũ, Professor Theophilus Mũtũi, nũkaanisye atandĩthya ala meũthoosya mbeũ sya kyati kana nĩmekwosewa matambya ma kĩ-mĩao nĩkwĩtha maovisa kuma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti nĩmaendee na mũsako kwa ala meũthoosya mbeũ ii sya kyati. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Aĩmi kuma Kitui na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmekĩĩthisye ũsesei wa kũsesea mbeũ itaĩlĩte kũlika masokonĩ vamwe na matukanĩ ma kũthoosya mbeũ kuma kwĩ ikundi ya kũthũima ũima wa mĩmea vaa nthĩ ya Kenya ya KEPHIS. Ikundi ĩĩ yathyũũka Ũkamba vala ndambũka yoo yathelela vaa Kitui, vala mũũngamĩi mũnene wa ikundi ĩĩ, Doctor Theophilus Mũtũi, wakany'a onthe ala meũthoosya mbeũ itaĩlĩte kana fake kũmakwata nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩwe nĩ kĩkundi kĩĩ vamwe na maovisa ma silikalĩ. We are looking for a way of collaborating with the county government as well as the national government in promoting food production. Our mandate as KEPHIS is to ensure that we facilitate international safe trade. The fake seed which has been mentioned, we have dispatched our inspectors across the country, and especially during the short rains around September, October. Any person found selling fake seed is going to be arrested and taken to court and prosecuted according to Seed and Plant Varieties Act. Professor Mũtũi aiweta mũvango ũũ nĩ sehemu ya kũkĩlya ũvandi wĩna ũeti vamwe na kũkĩlya iwango sya lĩu kwĩsĩla ngetha nzeo na kũkita na mĩtutu ĩla ĩendee na kwananga lĩu wa mũĩmi. We make sure that we advise farmers to use good agricultural practice, which includes safe use of pesticides. Pesticides are supposed to be used according to the label, the time of application, the crop it is approved for, and once it's applied, you are supposed to observe pre-harvest interval. You don't spray today and harvest today. And anybody found selling unapproved, unauthorized pesticide will be arrested and prosecuted according to the PCPB law. Maovisa aa maneenea kĩĩ ĩtina wa kũvika maovisinĩ ma County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto, vala nake waweta kana silikalĩ ndĩleelya kw'oko kũmakwata onthe ala meũthoosya mbeũ ila itaĩlĩte. Fake seeds normally leads to poor quality seeds, secondly, poor harvest and low yields. And then eventually we get no value for money. So we urge our people to do away with the fake seeds, and they should consult the relevant county, state, the county Department of Agriculture, and then KEPHIS itself. They have also requested an office in this place, and we are going to look around and give them an office so that this public institution should be able to discharge its mandate to fight the war against the fake seeds in the county. O na wĩ o vo nĩwekĩĩthĩsye kĩkundi kĩĩ kana nĩkĩũkwata vandũ kĩtonya kwaka ovisi vaa kauntinĩ ya Kitui, no kana kũkita na mbeũ ila itaĩlĩte na ilikĩte masokonĩ. Ngwatanĩo ya kĩkundi kĩĩ kya KEPHIS, ũtongoi wa kaunti vamwe na ũla wa ũsesei wĩkwatw'a kwongela ngetha ya mũĩmi na kũsũvĩa thayũ wa mũĩmi kwa kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbeũ ila syaĩlĩte kũĩkĩĩthya ngetha yoo nĩ ya kĩwango kya ĩũlũ. When a farmer, you go to the shop, I mean to the agro, like Agrovet shop, then somebody is supposed to ask whether that shop has been licensed by KEPHIS. And then for the labels, I mean for the packaging of the seeds, every packaging material we have a label with that, with the emblem of KEPHIS. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ ũvuũkyo kũya Ngetanĩ, kaunti ya Masaku, ĩtina wa mũvĩa wa kĩw'ũ wa Tana and Athi River Development Authority, kana TARDA, kwambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kya wanda sukulunĩ wa mũsingi wa Kathianĩ. Mũlati ũla ũkua kĩmanza kya silingi milioni 18. Mũlati ũla ũsukumĩĩwe nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, Joshua Kĩilũ Mwonga, nĩ ũvĩndũa maũndũ ma kĩsomo, ũĩmi na mwĩkalĩle wa kĩla mũthenya wa ekali ma kĩsio kĩĩ kya Ngetanĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Mũlati ũũ no ũla wĩthĩĩtwe weteelwe yu nĩwambĩlĩĩlye ĩtina wa ũneenany'a katĩkatĩ wa mũvĩa wa TARDA, ene nthĩ ma Ngetanĩ kwĩsĩla MCA woo, o vamwe na board ya sukulu wa Kathianĩ, ĩtina wamo kwĩtĩkĩlana kwakĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩwanzanĩ kya sukulu ũyũ. Wazazi hapa wameonelea ni vizuri hii mradi iwe hapa na tuwashike mkono ili mradi iweze kuendelea. Kwa hivyo changu ni kama chairman wa hii shule, hatuwezi tukakataa. Kitu kizuri kikija kwenu, mkikataa, si mnapoteza. Na kuna maeneo mengine walikuwa wanatarajia wapate maji kama hii, na Mungu akatufungulia hii nafasi. Kwa hivyo tutawapatia sehemu ili nasi tu hapa kwa shule tuweze kupanda miti. Tunaweza kukubaliana na shule, tukapata mahali ambapo tutawajengea bwawa la maji, ambayo maji ambayo tutatoa Tana River, tukaletee community hapa kwa unyunyizaji wa maji, irrigation schemes. Bringing water closer to the people, water that they can use for domestic use, for their livestock, for crop production, and also to improve the environment by maybe additional tree planting. We are thankful for the support we have received from the school. Kathiani School has given us the site to be able to establish that water pan. Nĩ mũlati ũla wĩkwatiw'a kũtũmĩa kĩmanza kya milioni 18, ũyĩkwatiw'a kũsenzya mathayũ ma ekali ma Ngetanĩ, o vamwe na sukulu ũyũ wa Kathianĩ, vala meĩkwatiw'a kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Days, we also request the contractor who is with us today to be able to embark on this project with immediate effect. And of key importance also is to engage the locals here to be able to assist or to be able to play their role, to employ some of the laborers here, so that the project also can be able to be of benefit to some of the youth here who can be able to do some of the work in the construction of this project. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmakathĩĩa mũlati ũyũ, maiweta ta ũunĩko mũnene kĩsionĩ kĩĩ. Huwa tukisumbuka kwa siku mingi, lakini sasa nimeona Mungu ametuonekania. Kwa hivyo kile naweza sema, mi na support hiyo mradi, na najua itatusaidia na itasaidia wengi. Kama mimi mwenyewe niseme nimefanya TARDA kwa miaka 9 years hapo kwa tree nursery, na nikapata experience. Kuja kwangu nikaanza tree nursery na maji ikaleta shida, tree nursery yangu ikaisha. Kwa hivyo sasa hii maji tukipata, mimi itanisaidia direct. Kwa hivyo naweza sema ni vizuri, tutasupport hiyo mradi, na najua itasaidia wengi sana. Kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakiteseka, unapata hata mama mzee anaenda kuchota maji kwa mto, hata hakuna maji iko karibu kwa area yetu. Kwa hivyo hii mradi vile tulisikia habari yake, watu walifurahia sana kwa sababu ya hiyo mradi, na najua itasaidia wengi. Hii isiwe mradi ya mwisho, iwe ya kwanza, na tuone mkijenga zingine. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kũngĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto easya kana silikalĩ nĩkũũngamĩa ndĩvi ya kũandĩkĩthya Akenya milioni 1.5 nthĩnĩ wa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA, ala mate na ũtonyi wa kwĩyĩavĩa kwambĩĩa kyumwanĩ tũendete. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ asya nĩ kũkomana na magavana na ayumbe kũsisya kana nĩmatonya kũĩvĩa Akenya angĩ mbeange kwĩyĩandĩkĩthya kwa SHA. Delegates wote. Na mwisho kabisa, tuko na ndio mkafanya ikakuwa mrefu. Nimesema let everybody pay in accordance with their income. Si ndio? Sisi tulio na mshahara kubwa, mimi nalipa 40 every month, 40,000. Nilikuwa nalipa 1,000. Because it was not fair. Ama namna gani, my friends? Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300, sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them, wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So, from next week, God willing, from next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. And I'm going to have a meeting next week with our members of parliament, with governors. Sisi, I am going to pay for a million and a half as national government. Mimi nataka governors walipie another maybe 1 million. Hao wabunge, you know, every MP ako na pesa anaweza kulipia wale watu maskini katika constituency yake. So that we are going to change this country. Believe you me. Hii nchi tutaibadilisha. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore, Malaysia, South Korea. There is no reason we can catch up with them if we just make the right decisions. And I'm going to go out of my way to make sure we make those decisions. I'm going to provide the leadership. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ĩno.